Sosiedade sivíl lamenta ho governu ne'ebé fó pensaun vitalísia ba Emília Pires ho montante boot. Iha plenária tersa ne'e, bankada PLP, deputada Maria Angelina Sarmento Lopes deklara, iha relatóriu primeiru trimestre tinan 2025, kondenada Emília Pires ba krime korrupsaun ne'ebé la koopera ho justisa kontinua simu mós pensaun vitalísia fulan tolu ho valór totál 5000 resin. Ho asuntu ne'e, jurista Sérgio Quintas hateten, kondenada Emília Pires naran tama ona iha boletin rejistu kriminál ne'ebé iha ona antesedente kriminál, nune'e nia la merese atu governu atribui tan regalia sira hanesan pensaun vitalísia, tanba Emília Pires la hatudu atitude ne'ebé di'ak hanesan sidadaun ida. Iha sorin seluk, ita-nia Estadu, ita-nia governu ezije ba joven sira para tenke komporta di'ak. Signifika katak kuandu sira halo servisu, hakarak buka servisu, tantu servisu públiku ka servisu privadu, sira tenke komporta di'ak, ba halo tratamentu, surat komportamentu di'ak iha rejistu notariadu. I depois rejistu notariadu sei haree, se karik sira hetan kondenasaun ruma, rejistu notariadu sei la emite surat komportamentu di'ak. Maibé iha sorin seluk, Estadu la ezije ba polítiku na'in sira. Sira la ezije halo sá para sira komporta di'ak. Maibé iróniku tebes, kria fali kondisaun, fó fali regalias espesiál ba sira. Mak hanesan be señora Emília Pires ne'e. Ida-ne'e mak nia katak justisa ne'e ba ema ki'ik de'it. Ema boot ne'ebé maka politikamente proteje. Se ida-ne'e futuru maka kondisaun ida-ne'e ba oin nafatin. Ha'u hanoin, liuliu ukun-na'in sira mak tenke hanoin didi'ak. Diretór Ezekutivu AJAR, José Luís Guterres mós lamenta kona-ba atribuisaun ne'e, tanba Emília Pires la konsege hatudu ezemplu ne'ebé di'ak ba sidadaun sira, no ida-ne'e atu haburas liután korrupsaun iha Timor-Leste, tanba ema bele la koopera ho justisa halai tiha ba rai-liur, ikus mai hetan indultu kontinua simu fali pensaun vitalísia. Lamentavel tebes, no ne'e aktu diskriminasaun ida. Ita hanesan hatuur fali ema balu ne'e hanesan na'in ba nasaun ne'e. Sira komete sala mós, sira-nia priviléjiu, sira-nia regalia, sira-ne'e Estadu proteje. Enkuantu povu baibain, veteranu sira de'it. Tuir ha'u hatene, lei ne'ebé mak ba veteranu sira. Kuandu veteranu sira mós, bainhira simu ona pensaun, simu ona regalias oin-oin husi Estadu, ida-ne'e tanba ninia dedikasaun, tanba ninia saida, ezemplu ne'ebé ke di'ak. Nune'e nia labele komete krime ruma. Kuandu nia komete krime ruma, Estadu hasai hotu. Ida-ne'e ba veteranu. Agora, oinsá mak ba la aplika ida-ne'e ba ema hotu? Tanba ema kuandu sai líder, nia iha obrigasaun, saida, morál ne'ebé ke aas tebes atu hatudu ezemplu di'ak ba sidadaun hotu, halo buat ne'ebé di'ak ba rai ne'e no la komete buat ne'ebé ke aat ka liuliu krime. Emília Pires sai arguida ba kazu korrupsaun iha tempu governasaun dahaat hanesan eis-ministra Finansas. Antes ne'e Tribunál Primeira Instánsia Dili kondena Emília ho pena prizaun tinan 7, tanba arguida provadu komete krime partisipasaun ekonómika, ne'ebé previstu iha artigu 299 Kódigu Penál, ba projetu fornesimentu kama elétriku ba Ministériu Saúde, no absolve krime seluk kona-ba administrasaun danoza. Maske desizaun iha ona, maibé Emília la kumpre hodi halai tiha ba nasaun Portugal, no ikus mai iha ukun governu dasia, hetan alterasaun lei indultu hodi fó kompeténsia ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta, fó indultu ba Emília Pires. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.